Qhov xov xwm no hais rau peb tsev neeg Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no. Hnub no peb yuav los muab tus Siv Yis xaiv tuaj mus kaw na, kaw nws lub qhov ncauj, kaw nws txoj kev liam, kaw nws txoj kev phem, kaw nws txoj kev lub siab lim hiam rau peb tsev neeg Hmoob. Nws tau los lees lub txim hais tias nws tau tua txiv nas Kaus, nws tau tua peb cov Hmoob uas tuag yam tsis muaj mob muaj nkeeg cia li tuag. Tus Siv Yis no peb tsev neeg Hmoob, hnub no kuv los nqua hu nej, yog nej yog Hmoob ces peb sawv daws yuav tau sawv los ua ib pab ua ib pawg, muab tus Siv Yis no coj mus cob rau tsoom fwv Meskas, vim rau qhov tias nws twb tsis cem peb tsev neeg Hmoob kom tuag kom tag, nws tseem cem Meskas hais tias lub teb chaws Meskas no tus Siv Yis xaiv kaub no. Cov kwv tij sawv daws, kuv kuj tso lus lus no rau peb sawv daws xwb. Qhov no ces tus twg los niaj xyoo no nws kuj tham tias thaum lub ntuj tsim teb raug ntuj txoov teb xeeb no mas peb ntaus tau neeg tua tau neeg na. Tus kwv tij Hmoob Lawb Dab na, qhia rau koj lub pob ntseg hnub no na. Yog yuav ua li nej cov hluas ua no mas peb tsis muaj teb chaws ib zaug li na. Yog hais tias peb tseem nyob rau lub sij hawm uas koj cem kuv kuv cem koj xwb mas tsis tau noj kiag na. Peb los txog rau lub sij hawm sib tua lawm na. Qhia rau koj paub na, thaum chiv keeb ntxwg nyoog yog kuv tus qhev na. Qhia rau koj lub pob ntseg os. Cov kev cai Lawb Dab uas Yexus Khetos ntawd mas nws yog los ntawm uas Vaj Tswb Tshoj tus tub uas Vaj Los Tuam lawm xwb. Mas lawv yog cov vaj no mas tsuas yog vaj tuav riam tuav phom uas sib ntaus sib tua ua ntej mus nrhiav yeeb ncuab tua xwb na. Qhia rau koj paub, mas peb kuv yog tus lub hauv paus kiag na. Tos kuv tsis tsim li no, kuv tsis zam txim rau nej kiag li no mas kuv ua txoj dej num tiav los kuv yog huab tais neeb no mas kuv los mus tub thuav paj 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 no mas Nplog tus vij tus swv, Nplog tua peb Hmoob, Nplog tso tom peb Hmoob, tso tua peb Hmoob, kuv muab tua tshem tau tiav tag nrho na. Qhia rau koj tus ntsej muag Lawb Dab ko. Ok, yog nej cov nej tseem tham tham xwb ces nej tsis ua Vaj Pov lawm ces hais rau nej hais tias qhov no ces zam kev kom deb na. Tsis zam kev kom deb ces ntsoog xwb xwb li na, pob txha ntsoog xwb xwb li na. Qhov no yog txiv yawg tswv tseem rog tua kiag lawm ntag. Hais rau koj paub, hais rau koj lub pob ntseg dev nws koj. Txauj tsuab rau nab tawm rau hauv tiaj rhawv zeb ntawm lub rooj txos ntawd yog dab tsi? Koj puas paub ntsej muag Lawb Dab? Yog txeeb Nplog teb xwb kuv tsis txeeb na. Kuv los mus txeeb lub teb chaws thaum ntxwg nyoog txeeb ntawm peb Hmoob mas kuv thiaj li ua npaum li no. Kuv thiaj li hais txog cov Hmoob muab Hmoob tus qau ua neeg xwb. Mas koj pom kuv poj niam zoo nkauj ces kuv tsis nyob lawm koj nrhiav tswv yim tuaj txov ntag. Koj lub pob ntseg puas hnov na? Ntsej muag Lawb Dab, koj puas paub koj txoj kev txhaum no? Koj los tua theej Yexus txhoj, ua cas dej num yuav ua kom Hmoob muaj teb chaws tsis ua, ho nqa tus qau mus thawj thiab rau tus Lawb Dab txoj kev cai. Koj tsis yog Vaj Pov neeg kuv yeej tsis yuav ib qho li. Qhia rau koj paub, kuv hauj lwm tiav tas lawm. Kuv teem caij hais tias muab cov Hmoob no txiav txim nthau tus vij tus swv no rau dab Ntxwg Nyoog, kuv tua dab Ntxwg Nyoog tas lawm, koj tsis to taub los? Koj puas paub hais tias kuv muaj txuj npaum li cas, kuv muaj kev txawj ntse npaum li cas, kuv los muab lub tau lub teb chaws. Nej phem li nej cov cob fab kuv twb muab ntes tas mus rau pem tuam ceeb ntuj lawm. Koj lub pob ntseg deb, koj tseem mus tua, koj tseem mus ua Yexus Khetos tej dej num, koj tsis yog Vaj Pov me nyuam, zam kev deb deb lawm. Sai sai no lub ntiaj teb no kawg lawm na. Nej mas tsuas muaj tuag nrawm nroos xwb na, tsis muaj dab tsi hais ntau na. Ok, cov teeb meem kuv cem lawv, yog tim li cas kuv thiaj cem. Rau qhov hais tias Hmoob no mas ua dab tsi mas yeej muaj qhov uas ib yam li kuv tab tom ua neeb na. Thaum kuv los ua neeb na, nais phoo Vaj Pov yog tus ntiav neeg tua kuv ne, kuv thiaj txiav txim siab muab nws teeb txij kom nws tuag mus, mam li muab coj rov qab los. Qhov no yog qhov kuv ua tiav lawm na. Txhua tus Hmoob, nej tsis to taub. Koj paub hais tias kuv ua dab tsi? Kuv yog tus Siv Yis no ces kuv los kom txuj ntawm Nplog teb ces kuv muaj ob lub qhov kub lawm. Nej mus tshawb nrhiav me, yog koj nyob Nplog teb, yog hais tias muaj tseeb li kuv hais ces kuv tsis tas muab ciam muab phom ntaus koj muab tua koj na, kuv kom koj tuag hnub twg ces tuag hnub ntawd. Koj hais tias koj muaj txoj kev ntseeg, niag neeg tsuaj, niag neeg phem. Koj yog Hmoob tiag tiag koj khiav ntawm lub npe Hmoob li, koj thiaj tsis mas niam thiab txiv lawv muab koj tuav pov tseg li. Koj tus nyuag Hmoob qhuav tawv no, koj tau luag ob nyuag puas nyiaj noj ntawm Amelikas twb mas txim, ntuj twb muab Amelikas teem txim, koj dib npuag koj tuag lawm los koj tseem mus ua lawv txoj hauj lwm. Tseg muaj tus yuav mas txim loj yog koj ntag os. Koj tseem yuav hais dab tsi rau? Hais txog ntawm cov ntsej muag uas lawv los mus foob kuv nyob rau Amelikas teb na tsis muaj qab hau na, tus Vaj Pov wb ua kawg siab kawg ntsws na, Vaj Pov thiaj tuag na. Koj puas paub li ntawd? Cov ntsej muag tsw lwj tsw qias. Kuv hais no ces tus nyuj tua peb lawm, Thaib los Thaib tso tus nyuj tua peb lawm, tus vij tus sw noj peb lawm. Kuv yog tus thaiv nej tag nrho xwb lawm. Yog li no kuv muaj peev xwm mus tsa tau nais phub Vaj Pov Kaus Los Nees Txooj Kuam, koom nras Npuag Yeej Toj Xeem Vam Kub uas Nplog liab, laj thab npas Nplog liab muab coj mus tua pem Xeev Khuam ntawd, coj tau lawv los hais cov plaub no Nplog swb tag nrho. Kuv muab Nplog ntes tag nrho, muab Nplog teem txim. Nplog mas ua vij ua sw loj li loj na. Nej puas paub? Tsis yog ntes Nplog lub teb chaws ib qho xwb os, ntes tag nrho xwm fab muaj meej lawm na, koj tsis to taub los ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab. Koj xav mas lub no as. Koj puas paub hais tias lub ntiaj teb no kawg, koj tus xa xab nas yog Ntxwg Nyoog tus ntawd ho. Kuv muaj pov thawj, kuv coj tswv cheem rog Yaj Sim Hlwb thiab txiv yawg Vaj Nruab Ntug Phas Nyas Ees Nplog Teev na, nkawd nqes ntiaj teb na, koj lub pob ntseg tib tsis koj tuag na. Koj tus ntsej muag rau koj, koj tseem muaj xa xab nas qhov twg? Koj yog tus dag Hmoob ntag los. Kuv tsis tau dag Hmoob nyiaj noj lawm. Yog Hmoob yuav mus kuv lub teb chaws, Hmoob yuav tsum ua kuv txoj kev cai, txoj ntawd yog pog lawv txoj lawm. Ntsej muag tuag, koj tuag zoo dua, koj tsis to taub cov lus no. Koj txhua txhua tus Hmoob tsis to taub cov lus no. Koj niam koj txiv tuag ne, twb ua txoj kev cai uas txiv yawg Nplooj lawv qav cim kawg muab ne, koj tuag lawm los? Cas koj tsis paub? Ntsej muag thawj thiab, ntsej muag dev, koj tuag lawm. Koj tsis paub tib no, lub teb chaws yuav tsum tau ua kuv txoj kev cai na. Yuav kom kuv dawb rau koj no, mas lawv qav pib taub hau txiv ntxawm zam koj, qhov koj sib dhos, koj yuav thov tuag los? Koj tsis paub, koj tseem mus theev nyom ua tse, ntsej muag tuag. Lub mos txwv no twb tsis muaj ceem npaum li lub suab lus kuv hais no na. Kuv yog tus huab tais neeb, kuv hais tias kom tuag ces nej tuag no na. Khiav no na, ua cas tsis khiav na? Lub ntiaj teb no kawg na, Kaum Iab Nraug Oo lawv los na, Adas Nus Es na, ntsej muag lawv dab. Koj tseem tshuav qhov twg yuav hais? Ntsej muag tuag. Lub ntiaj teb no yog tus twg hu tau xob hu tau zaj ces txhais tau tias tus ntawd mas muaj qhov khov lawm ntag na. Kuv coj txiv yawg nkawd los hais cov lus, hais txog Yexus Khetos. Yexus yog ib tug neeg tsis ncaj ncees. Tswv cheem rog Yaj Sim Hlwb muab ntes coj mus teem txim. Nej txhob tos na, tsis los lawm ntag, kav tsij hu ntag. Lub sij hawm no twb yog vas thib 29, 12 hli ntuj kuv tau hais rau nej hais tias 12 hli ntuj tim 31 lub xyoo no yog lub xyoo phem, yuav tag yuav xaus yuav kawg, muaj tseeb tiag. Tiam sis yog kuv muab cov dab phem neeg phem ntiaj teb no tua pov tseg tag nrho, ntes tau tag nrho lawm ces txhais tau tias tag tiag tiag li lawm. Qhia rau koj paub na, lub pob ntseg dev, ntsej muag thawj thiab, koj puas paub? Tam sim no kuv siv tus teeb txheem ntes cov ntsej muag dab uas Ntxwg Nyoog dab ntiaj teb mab sua no na, cov neeg phem dab phem no na, koj puas to taub? Ntsej muag qhev neeg, yuav thov tuag. Koj tsis to taub li, hais lus koj tsis to taub li, koj nyob txiag pim xwb, ua teb chaws yog ua li koj los? Ntsej muag plhu ruam. Koj xav nqos lub teb chaws kawg, koj xav nqos lub teb chaws Nplog tsis noj kiag. Dab mas heev tiag tiag. Koj tseem yuav hais li cas? Koj tsis muaj lub tsam chaw, koj txoj niag kev phem ntawm koj. Koj nco zoo zoo, koj hais tias koj Hmoob tsis txhob cem cem kuv, kuv yog ib tug neeg laus, koj mloog tsis tau kuv cov lus, koj hais tsis yog. Koj los hais no mas koj cov niag kev cai lawv dab kuv twb muab ntes tas na, koj tsis to taub. Cov nyob Nyab Laj teb, nyob Nplog teb, nyob Thaib teb mas ntes tag rau. Yog nws paub ib tuaj koj paub ob rov qab, kuv tseem yees cia. Yog nws ntaus koj ib nrig, tus neeg ntawd kuj tseem yees cia. Yog tim li cas kuv pheej hais tias kuv ntes, kuv yog tus huab tais neeb es kuv them nyiaj rau tswv cheem rog, yawm Vaj Nruab Ntug los noj li, txiv yawm nrab niam pog dawb hau lawv noj li. Koj puas paub, niam pog ntawd txiv yawm ntau lawv noj li. Vaj Tswb Tshaj, Vaj Xeem Ntxhais, Vaj Yim Leej, Muam Nkauj Liag, Vaj Hmoob yog kuv tus ntxhais, kuv kom ntes leej twg tua leej twg ces tua xwb ntawd. Koj puas to taub? Lub ntiaj teb no ua vij ua sw, koj puas paub hais tias kuv kom ua tiag, koj yuav tuag. Ntsej muag thawj thiab, koj tsis yog Hmoob, koj yog lawb dab mas koj, koj paub hais tias Vaj Pov yog tus ua txhaum, kuv thiaj coj Vaj Pov rov qab los ua lub tus mej txwv es kuv yuav muab nej tua pov tseg kom tas, yuav muab nej ntes. Koj puas to taub? Koj yog Hmoob, ua cas koj yuav coj tus cwj pwm txawv los li? Koj mus tua tus lawb dab thov, ntsej muag dev. Koj yog ib niag kas tom xwb twb tsis muaj kev txawj ntse ne. Wb los sib tw suav cov ntiv tes no sob. Es ntsej muag ruam, tus no hu li cas? Tus no na koj txawj txawj ntse ntse na, koj rab riam na hlais tau nqaij los. Tus no na, koj puas paub? Tus no yog dab tsi? Tus no yog dab tsi? Tus no yog dab tsi? Tus no dab tsi? Peb los twv txuj, koj poob na. Kwv tij, kuv qhia rau koj na, hnub tom ntej no tsis muaj qhia na, peb los xwb na. Ntiv xoov, ntiv ntav, ntiv tsav, ntiv tab, ntiv qab, paub los? Qhov ntawm no mus tom ntej tsis qhia koj na, cia koj mam teb tuaj. Yog koj teb tsis tau qhov no kom koj tuag mus, koj txhob nyob lub ntiaj teb. Koj hais tias koj muaj txoj kev ntseeg, koj muaj tus Tswv, lub ntiaj teb no tus twg ntaus tau neeg tua tau neeg, ces txeeb nyob, tab sis qhov no twb ua dhau los lawm. Lub tsam thawj no mus tom ntej, nws yuav yog rau lub tsam thawj hais tias hu kom tau tus Tswv tsim lub ntuj, tus Tswv tsim lub ntiaj teb no nqis mas thiaj li tas plaub no lauj. Koj puas paub ntshai? Yog tsis paub tej no txhob npuab poj niam caj twm lawm. Kuv to taub zoo, kuv hais chim chim no mas vim tus hwj huaj tua nej heev na. Nyob Nplog teb ces nej mag sab sab lawm na. Qhia rau koj paub, ua neeg nyob muaj peb yam xwb. Yam ib, ntaus tau neeg tua tau neeg, hu tau ntuj hu tau poj hu tau yawm sawv rov qab los, ces nws yuav tau ua nws txoj dej num. Nws hais nws tsis yuav nej ib los li, nws tsis yuav nej cov tswv yim, nws ua nws tiav ces nej caj dab poob xwb xwb li, nej raug tua pov tseg xwb. Lub neej no mus li no lawm na, kwv tij Hmoob ruam, nkag siab qhov no zoo na. Ok, yog koj nyob lub ntiaj teb koj tsum nyob muaj tus Tswv na. Tam sim no nej hais tias nej nyob muaj tus Tswv tab sis nej ho ua Hmoob, nej ib txhais ko taw tuam ob lub nkoj. Kuv paub nej cov tswv yim tag nrho. Hais txog kev ua teb ua chaw, nej tsis npaum li Txawj Vaj thiab, nej tsis npaum li Yaj Nrog thiab tsis npaum li xib hwb Vam Txoov li. Qhia rau koj paub na, ntsej muag kas tom, koj hais cov lus no twb txhaum lawm. Tswv Cheem Rog Yaj Sim Lwj kuv coj los tawm TV saib saib no, Vaj Pov kiag coj tawm TV, yog neeg ib yam li koj thiab kuv ntag. Yam ib na, li ntawd na, yam ob, muaj riam muaj phom, muaj cov hwj huaj tua neeg ntaus neeg tua dab phem neeg phem ua ntej tas ces tua neeg ntiaj teb ntag. Koj puas paub cov no? Koj puas paub cov no? Luag tsis tua koj haiv neeg mas koj tsis tua thiab. Nyob li Nplog na, nyob li Nyab Laj na, nyob li Suav na, nyob li Thaib na, cov no mas peb muab lawv tua tas na. Qhia koj paub, koj puas to taub lo lus tias tua yog dab tsi? Nplog tsim teeb meem rau cov Hmoob 30 xyoo Nyab Laj los txog hnub no, tua cov Vaj Pov cov neeg tag nrho, tua cov Hmoob nyob pem hav zoov tag nrho. Cov no muaj caub nrog kuv, muaj chim nrog kuv. Cov no kuv twb muab ntes tas na. Koj puas to taub? Tos Nplog tsis kam foob kuv, Nplog tsis kam hais ib lo lus kuv, rau qhov kuv muaj pov thawj lawm. Peb twb sib ntaus sib tua ua ntu zus los Nplog yeej kov tsis yeej li. Peb twb muab Nplog cov nom tswv ntes tas lawm, koj puas to taub mas? Koj puas paub qhov no mas? Kuv muaj ntau yam Nplog paub tag nrho li. Kwv tij Hmoob ruam, zaum no cov kev pog thiab yawg lawv yog cov ntaus cov tua na, kwv tij Hmoob ruam. Kuv yog tus tso lawv tua ntag na, qhia koj paub na, koj puas to taub? Vim lawv tua peb, lawv khawb peb cov taj ntxas, lawv yog cov muab peb cov Hmoob tsim txom, lawv tsis muaj txoj kev txawj ntse hlub. Koj puas paub tej teeb meem no? Lawv dag hais tias ua cob fab yog tauj tab, sawv tauj tab no, ua cob fab no, sawv mus nyob tom hav zoov tua Nplog yog tim li cas? Nplog tsis ncaj ncees ntag. cov ntsej muag Hmoob ruam. Kuv yog tus kom lawv ua Cob Fab nyob hav zoov ntag, koj puas paub? Kuv yog tus kom lawv ua li ntawd, kuv yuav los hais lawv rooj plaub ntag. Kuv twb los hais tas na, hu ua Cob Fab kuv twb muab ntes tas coj mus rau pem, tsis kam los kuv muab ntes kiag coj mus rau pem tas na. Ces koj tsis to taub cov lus no. Cov uas muag yeeb muag tshuaj muaj plaub muaj ntug nrog Nplog tom qab no nws khiav rov qab mus kuv tsis paub na cov no na. Hais rau koj lub pob ntseg deb paub li no. Qhov peb tuaj mus, poj nyiaj loj yuav them rau sawv daws noj. Poj nyiaj loj yuav them rau sawv daws noj. Lub teb lub chaw, txoj kev ntseeg, txoj kev ua neej nyob rau ntawm Hmoob, cov pog cov yawg lub npe, leej twg yog tus muab cov neeg no tsa los mus sawv tau rau lub ntiaj teb, lub ntiaj teb thiaj li hloov tag nrho ib puas tsav yam. Yuav tsum muaj nyiaj muaj txiaj muaj xyab muaj ntawv coj mus them raws li txoj kev txoj cai ntawm peb txhua txhua tus tib neeg tseem muaj txoj sia no. Peb tsis yog hais mus rau sab kev ploj kev tuag na. Tam sim no kuv yog tus tswv, kuv yog tus paub tag nrho peb cov pog cov yawg nyob rau thaum chiv keeb uas dab Ntxwg Nyoog yog kuv tus qhev na. Thaum uas pog thiab yawg lawv hais tias roj ntsha li Txwv Feej 12 xeem neeg, lub npe tus nom tod, tus tswv tod, peb tus pog tus yawg tod hu ua txiv yawg Nywj Keeb Haiv uas thawj xeeb no na. Tus no mas tuav tag nrho lub qua ntuj lub ntiaj teb no, txhua txhua haiv neeg no tuag yuav tsum mus rau tod tag nrho. Koj paub ntsej muag plhu ruaj. Koj hais tias kuv lam ua neeb xwb no, koj tawv yuav tuag. Koj hais lus tsis meej, koj hais lus tsis ncaj. Kuv yog tus tswv no ho, Yexus yuav mus yog tus tswv no na. Yexus no muaj quav dab tsi? Wb teem caij, wb sib ntsuas zog na. Yog kuv muab tsis tau tswv ceem rog thiab txiv yawg Vaj Nruab Ntug nkawd los ntsib koj es muab kuv txiav peb yas no, koj pab koj cov txuj ci loj npaum li cas yeej meem hais rau koj hauv paus dej num na. Yog kuv coj tau nkawd los ntsib koj es koj piav li koj yuav tuag ces kuv muab koj teb puag tes ua koj ntsej muag tawg tas. Kuv nyiam sib ntaus sib tua na. Kom koj paub qhov no, ok. Kuv mas kuv ntaus neeg tua neeg heev na. Qhia rau koj paub na, cov Hmoob qhuav tawv no tsis txaus kuv tua na. Kuv twb tsis tau tua na. Kuv kom Vaj Xeem Ntxhais thiab Maum Nkauj Liag thiab Nkauj Ntsuab Nraug Nab Nkauj Iab Nraug Oo lawv yog kuv cov qhev na. Kuv kom lawv ua xwb twb sab tau na. Koj puas to taub? Ntsej muag npuav qau. Koj yuav tuag koj hais li koj twb tsis yog lawm. Koj yog Hmoob koj khiav tawm lawm. Koj cov thawj coj nyob rau Nyab Laj teb kuv twb muab ntes tag nrho na. Kuv tsis tau pub kom lawv cev khau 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 loo no tuag xwb na. Koj to taub los? Qhov thib peb ces muaj li no. Yog thaum kuv los hais, nej tsis nkag siab nej ua zoo hais mas, kuv tsis nrog nej sib tua, kuv tsis nphau tus vij tus swv rau nej os. Tam sim no kuv twb nphau tus vij tus swv los rau cov Hmoob uas tsis yog Hmoob tiag tiag, kom tus ntawd cia li ev mus xwb na, kom tus ntawd cia li ris mus xwb na. Nej yuav tuag tas zaum no tiag tiag hos. Kuv tsis dag li hos, rau qhov kuv txiv Yawm Suab yeej yog tus tsa kuv ne. Kuv thiaj li phem npaum li no ne. Kuv los hais no hais nej cov teeb meem, ib yam cov Hmoob laus li Pha Nyas, li Lis Foom, los mus rau Lauj Kiab Toom, los mus rau Paj Txhim Lauj, los mus rau Vaj Pov, los mus rau tus ub tus no na, lawv los ua no, lawv twb tsis yog los kho lub hauv paus ne. Lawv los ua no lawv ua txais ntawm lub ntiaj teb no kev ua neej los mus xwb ne, ntuj tsis tso cai ne. Ces yog li no mas luag thiaj muab peb teem txim na. Luag muab peb teem txim no mas kuv yog tus daws na, qhia rau koj na, ntsej muag plhu ruam. Koj nyob Nplog teb koj puas paub tias kev cai coj noj coj ua thaum los pib tau lub neej yog hauj sam yog tus peb, thiaj li muaj tus Vaj, muaj uas yawg Suav Nas los mus rau muaj yawg, ab tsi lawv hais tias cov Fla Ngoob na, muaj lawv ntau tus sawv es ntaus tau neeg tua tau neeg os. Kom koj paub qhov no kwv tij os. Muaj ntau ntau yam, Xwm Pha Nab Voos lawv cov no yog lawv sib txeeb nom na, qhia koj paub, peb Hmoob mus theej lawv txhoj xwb. Kom koj to taub zoo zoo hais tias koj txoj me kev cai lawb dab ces nyias ntsais npaum li daim nplooj nqeeb na, qhia rau koj na, ntsej muag Hmoob ruam. Ib yam twg raug coj mus ntsia tes li no rau saum tus khaub lig ces txhais tau hais tias qhov ntawd nej cuag tsis tau ces nej ua kom tau phooj ywg nyob tos, kuv rov qab coj Vaj Pov los, Zaum no hais cov plaub, twb hais Nplog twb swb, hais lub ntiaj teb no luag yeej dag nej xwb. Luag yeej tsis muaj ib qho kev txawj kev ntse yuav pab nej. Lub ntuj tsis tso cai. Tus kev cai lawb dab hais mas koj yuav tsis to taub, tus ntsej muag ruam. Tus txiv plig loj loj ces yog tus txiag me nyuam yaus qhov quav, tej ntxhais mis o paum o npaum li cas, zoo nkauj npaum li cas nws yeej tsis txiag, tab sis mus txiag me nyuam qhov quav. Koj puas paub tus nywg? Hnub no koj hais tawm kuv thiaj li muab nog koj ris na. Koj tus ntsej muag dev ntawm koj, kuv ntxub koj, koj tuag mus na. Koj yog niag dev thawj thiab lawv muab nyiaj rau koj noj xwb, cas koj yuav ntshaw ua luaj li? Koj tsis paub koj txoj kev txhaum los? Tus kev cai xa xas nas lawb dab no peb Hmoob tsis muaj ib qho yuav mus koom tes nrog nws na. Koj puas to taub? Kuv tsis ntshaw nej, kuv tsis yuav nej lawm. Yog hais phem npaum li nej kuv tsis yuav nej lawm. Thaum luag ua tiav tiav ua tau tau lawm koj mam nqa koj niag qau tsw tsw lwj, nqa koj lub pim tsw tsw lwj mus ua dev thawj thiab. Kuv tsis yuav cov neeg zoo li no. Mus pem kuv lub teb chaws mas yuav tsum yog neeg dawb huv neeg ncaj ncees. Koj to taub los? Koj nco zoo zoo, kuv tsis xav qhia koj, vim koj twb yog ib tug neeg ntseeg Yexus mus nyob txim na. Tus pastor yog tus txiag luag tej poj niam ntawd, tus twg poj niam zoo nkauj ces mag na. Cov Hmoob tseem liam kuv hais tias kuv yog ib tug neeg nyob qab choj. Yeej meem ua mas kuv twb muab lawv tua na. Yeej meem ua mas kuv twb muab lawv nphau lawm na. Koj tseem yuav hais li cas? Tsuas muaj qhov tuag xwb na. Kuv tus no sawv ntawm xyoo 2000 los ntiaj teb twb hais tias yuav muaj tus xa xas nas tshiab no ne los hloov lub ntiaj teb no ne. Koj tuag lawm los ces koj tsis paub. Kuv yog tus ntawd los mas ntsej muag dev. Thaum kuv los kho kuv xav yuav tag nrho lub ntiaj teb no los mas, tab sis mas hais tsis haum ne. Hais tsis haum kuv thiaj muab pluas lawm ne, kuv thiaj muab hloov lawm ne. Txij no mus kuv yuav cov Hmoob uas zoo zoo xwb no ne. Koj lub pob ntseg tsis hnov lus los cas na? Ntsej muag dev, koj tus xa xas nas tuag lawm. Koj mus theej Yexus xwb na, Yexus tswv tseem cog twb muab ntes na. Yexus txiv nkawd yog Ntxwg Nyoog tus kwv a, koj tsis to taub? Ntsej muag ruam. Koj tseem tshuav dab tsi hais? Cov Hmoob nyob Amelikas teb no twb raug teeb meem na. Koj tsis paub kuv coj lawv tuaj qhov no tuaj muab lawv ntes kom tag los? Tuaj muab lawv tua kom lawv tuag kom tag los mas. Ua kom ua li no xwb ces lawv tuag los mas. Koj tsis paub os? Koj tsis to taub kiag los? Yog tus neeg teev ntuj koj tawm tsam ces koj yeej tuag xwb xwb li na, koj puas paub a? Nyob li ntawm koj nyob ntawm Nplog teb, kuv xav muab koj tua ces kuv xa kiag 1500 los xwb ces lawv sib txeeb muab koj tua na kwv tij. Koj nco zoo zoo os, cov laus mas phem npaum no na. Tos kuv cem cov laus na, lawv qhov qau tos tsis ncaj na. Lawv lub qhov qau tos tsis ncaj na. Tab sis kuv tsis tua koj li no na mog. Kuv qhia rau koj, kuv tsis tua nej Hmoob. Tab sis nej ua txhaum txiv yawg lawv muab nej tua tiag tiag na. Koj paub los ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab, ntsej muag qau tsw lwj. Luag hais tias qau tsw lwj no yog pib ntawm leej twg los? Cov laus tias li Phas Nyas, Phas Nyas Tub Npis ncaws neeg tua neeg, koj yog Hmoob Lis thiab na. Koj puas paub tej no na? Phas Nyas Tub Npis mas neeg ntiaj teb ntxub tshaj plaws ncaws neeg tua neeg na. Cov no mas yog cov kwv tij Hmoob Lauj hais na. Hmoob Lis xub xub tsim cov plaub ntug tua Hmoob Lauj na. Qhia koj paub, ntsej muag dev os. Hmoob Lis mas phem tshaj plaws lawm, ib tug ntxhais mas sau 15 choj mus rau cov zoo zoo nkauj mas yog 30 choj na, niam kaus los nees Vaj Thaiv hais rau kuv hais na. Qhia rau koj paub, ntsej muag qau tsw lwj os. Lawv mas phem tshaj plaws, yog koj tus poj niam khiav muaj teeb meem me khiav rau tom Toj Xeem Nais Npab xwb mas lub neej yav tas lawm mas lawv yeej muab txiag ua ntej lawm, lawv mam li nrhiav tswv yim pab na. Ntsej muag qau tsw lwj, koj mloog cov vij cov swv no na. Nej cov Hmoob ruam, nim no mas tus cwj pwm no mas peb cov hluas no mas peb paub paub na. Peb mas leej twg phem mas peb muab lub nphau tus vij tus swv noj rau nws ris na. Qhia rau koj paub ntsej muag ruam. Yog tus twg los mus huam yuaj ntawm kuv no ces kuv yuav tsum nrog nws sib tua xwb na. Qhov no yog qhov kuv ua tawm tuaj tiag. Tam sim no mas lawv tes taw dam tas lawm, lawv ntsuj qab ntsuj noog mus tas ntawd lawm. Koj puas paub hais tias kuv nyiam tua neeg heev? Zaum no nej tsis muaj lub tsam thawj yuav nyob tau lub ntiaj teb lawm. Koj puas to taub? Kuv mas nyiam cov neeg hais zoo hais yog xwb. Koj puas to taub? Leej twg txawm yog muab kuv mus txiag dev txiag npua li ub li no, muab kuv poj niam coj mus ua ub ua no los txo sij hawm tso mas. Kuv yuav ua kom lawv suab kaum tam sim no lawv twb pib ua rau kuv ne yog, lawv ua rau kuv ne cas kuv ho ua tsis tau. Yog yuav ua teb chaws no mas yog lawv muaj muaj nyiaj mas kuv ua tau na. Ok, Ua plaub ua ntug nyob Amelikas teb no mas siv 12 lub hlis na, plaub txhais tas na. Ok, yuav yog muaj nyiaj os, thiab yuav yog yus ntse heev os, yuav yog yus muaj pov thawj os. Amelikas mas nyav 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 no mas nyav plaub nyav ntug na. Yog koj ntaus tsis tau tua tsis tau mas Amelikas tsis ntshai li na, Amelikas zoo no na. Ok, Amelikas mas thaum peb nyuam qhuav tuaj nyob teb chaws no mas Amelikas phem tshaj plaws. Koj cov plaub hau dub li kuv cov no mas, yog koj ib yam plaub hau no xwb nws ntsia koj thaum koj tsav tsheb mus sib ntsib ua ke, tas nplua ntes koj kiag tam sim no ntag na, cov caij mos taus dub dub na. Peb sib tua qhov no ntev los lawm, Amelikas tus txwv feej tuag lawm, ntuj muab rhuav lawm. Amelikas vwm tas tus na, poj niam txiag poj niam, txiv neej txiag txiv neej na. Thaum peb nyuam qhuav tuaj lawv txiag mas txiag tsis pub leej twg paub os. Tom qab los no mas txiag mas poj niam txiag txiv neej mas zoo nyob tshaj poj niam txiag, txiv neej txiag poj niam na, qhia koj paub na, ntsiag npog plhuv ruam. Vim li cas lawv muaj li ntawd? Lawv muaj cov qau yas tawv tawv loj loj lawm kwv tij, ntsej muag plhuv ruam. Koj tsis paub txog tej no. Qhov no yog Amelikas ua tiag. Tus neeg twg txuas cov qau ntawd, kuv paub hais tias rooj plaub uas poj niam txiag poj niam, rau qhov tias txiv neej txiag tsis zoo nyob ne yog cov lus no tsis yog hais lus dev os. Hais qhov tseeb qhov meej hais plaub ntug ntawd. Tus txua qau yas ntawd yog tus lub, nim no tsev txua qau yas ntawd yog lub txhaum na. Qhov no yog qhov uas muaj txim tuag na. Ntuj tsim li cas peb yuav li ntawd na thiaj tsis muaj cov poj niam nrauj txiv, txiv nrauj poj niam na. Cov txiv neej, lawv muaj cov txiv neej yuav txiv neej yog tim tib co paum yas thiab qau yas xwb. Lub txim no hais rau nej cov Hmoob nyob thoob ntiaj teb na, yog koj mus sim tau lub pim yas mas tsis yuav poj niam li lawm. Txiag pim yas mas zoo nkauj npaum li txiag me nyuam ntxhais xwb na. Qhia rau nej paub na, tseem zoo nkauj tshaj qhov ntawd na. Tseem heev tshaj qhov ntawd na. Cov Hmoob ruam, nej nto qaub ncaug nej pab txhos caug na, cov lus no muaj tiag tiag, tsis yog dag nej lawm. Kuv mas ntxub kawg kiag lawm, tus neeg los mus tsim qau tsim pim no na, tim tus no tuaj xwb tiag. Ib yam li hais txog cov yas mab cov tshuaj nees, tus twg yog tus txua, tus twg yog tus tsim, Suav ntag. Nws khav theeb kawg nkaus, kuv twb tso lawv los ua cov plaub no muab lawv ntes tas lawm, ntes tau tus thawj coj uas tsim cov tshuaj nees, cov tshuaj uas, cov yeeb cov tshuaj no na. Thaum lawv muab tuaj mus muag Nplog teb mas twb paub tias txhaum, cas nom tswv tsis txiav txoj kev ntawd, nom tswv tsis mus ua rog tua lub hauv paus ntawd. Thaib los tib yam, Amelikas tib yam na. Tam sim no kuv muaj theem nqa kab nrog lub ntuj sib tham hais txog tej no, mas dab laug Vaj Xob nqis lub ntiaj teb no na, kuv dab laug Mas Lam Sij Txheeb tawm tuaj na, lawv yog zaj na, mas kuv tsis tseg nej li. Kuv hais rau nej, nej yuav tuag tu noob tu tshav na, lub ntiaj teb no kuv tsis pub muaj lub npe ntawm no mus tom ntej na, qhia rau nej paub na. Lus ces hais li no, yog yuav piav ntau yam mas nej xav xav mloog yog, tab sis hais rau nej hais tias cov hauj lwm no nej txhob poob siab. Kuv chim heev heev tawm tuaj mus, yog pib kiag ntawm cov lawb dab cov Hmoob Lees tua kuv ua ntej. Kuv twb hais nej cov pob ntseg yeej tsis hnov lus ne. Nej yog neeg zoo nej yuav tsum tuaj nrog xyuas. Tsis muaj ib tug neeg zoo li. Tus twg los tus tias ua kom Siv Yis tua, peb mus txeeb Siv Yis poj niam. Kuv poj niam zoo nkauj tshaj plaws nej puas paub? Yog neeg qaum ntuj a, nws tsis tau xav kam los hais cov lus qhov tseeb xwb. Koj puas to taub? Luag yog ntxhais nom ntxhais tswv na, nws txawm ua npaum li cas los nej yuav tsis muaj ib lub tsam thawj yuav ntsib tau ib tug neeg zoo. Ua neeg nyob ntiaj teb no ces muaj peb yam zoo. Yam ib, yog yus muaj txoj hmoo, yus txawj yus ntse, yus yuav tau txhob lam tau lam yuav poj niam, yuav tau xyuas zoo zoo yus lub hom phiaj yog qhov twg ua kom tiav tiav, mas yus mam nrhiav yus tus poj niam. Qhov no yog kuv na, kuv muaj qhov no na, kuv yog tus Siv Yis puag thaum twj neeb nruas neeb, rab phom xob phom zaj, tus cwj taw neeg kom tuag, taw kom teb chaws kub hnyiab, kuv muaj na. Qhia koj paub os, kuv txiv yawm suab yog tus tsa kuv los, kuv yog huab tais neeb Vaj Siv Yis Ntuj Neeb na. Kuv lub npe Vaj Siv Yis Ntuj Neeb mas yog lub ua tus thaiv pa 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 los nquam Hmoob tus nywj na. Lub npe Xaiv Kaub mas kaub plaub kaub ntug kom nrhiav teeb meem rau cov Hmoob kom tsis tau zoo lub neej ua li na. Yog tus twg yog dab me tub me nyuam ces yuav tsum muab tshem, muab tua pov tseg mus, tsis yuav li no. Qhia rau nej paub, lub npe Siv Yis mas yog lub los mus tua dab na, los mus keeb Hmoob txoj cai na, los mus nrhiav lub neej rau Hmoob na. Thaum kuv ua tiav no, ces kuv muaj lub npe Vaj Ntxwv tawm tuaj. Lub Vaj Ntxwv no mas kuv yeej muaj ntaub muaj ntawv puag thaum chiv keeb. Kuv yog tus tswv uas coj ntawm lub ntiaj teb no, kuv txiv yawm suab nkawd yog tus tswv puag thaum ntuj tsim teb raug. Tiam sis thaum ua mus ua tuaj, Dab phem heev, kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li muab lub ntiaj teb no tso rau kuv. Kuv yog tus yuav nkawd tus ntxhais, nkawd yuav tsum tau tso kuv los ua tus coj, mas kuv thiaj li ntaus tau tua tau dab no na. Qhia nej paub li no, kuv tsis yog ua neeb dog dig os. Kuv ua neeb kuv ploj tau, kuv hu tau cov hwj huaj hwj chim muab nej tua pov tseg os. Qhia nej paub li no, nej xav tuag, kuv hais tias kom nej tuag ces tuag ntag. Nej puas paub kuv nyob California, kuv yog ib tug neeg tsib tsaim heev, yog tus twg lim hiam kuv nto qaub ncaug tas xwb tsis dhau cuaj lub hlis xwb tuag kiag li ntag. Ntev kawg, ntev kawg na, cuaj lub hlis ntev kawg na. Tsis muaj leej twg paub hais tias yog kuv ua tuag, kuv mas nyiam sib tua xwb na. Yog tus twg hais tsis yog mas kom qhov ncauj lwj ntuj tsis txiav txim kom ntuj paub ntuj ntais ntag. Kuv sim kuv coj no lauj. Koj txeev yog nom yog tswv, yog koj tsis ncaj ncees rau pej xeem kuv tawm tsam koj ntag li. Koj puas paub? Qhov pas tas kuv hais ntawm cov toj ntxas lawv khawb na, qhov ib lawv tua kuv, cov Hmoob Lees tua kuv. Qhov ob, Hmoob txhua pab txhua pawg, ib xeem Hmoob los yeej tsis ncaj ncees rau ib xeem Hmoob li. Koj yeej tsis hwm kuv, kuv tsis hwm koj li ntag. Kuv cem no cem cov laus li Vaj Pov, mus rau Phas Nyas, mus rau Lis Foom, mus rau Lauj Kev Toom, los mus rau Paj Txhim Lauj, los mus rau Soob Ntxawm lawv cov no ntag, los mus rau Txheej Laus, Txheej Laus ntawd tuaj mus ntag. Nim no lub ntiaj teb luag muab noj tas lawm, nej tsis paub los? Kuv cem lawv no koj los huas yuaj ces kuv muab koj tua xwb. Koj paub tias tus xwm txheej no zoo li no. Qhov ob tuaj mus lawv los khawb peb cov toj ntxas. Lawv los khawb toj ntxas mas hais Hmoob npaum li cas kom Hmoob tsis txhob mus kov, tsam tau tus vij tus sw. Koj saib Hmoob mus hais tau cov pab txha ntawd rov qab los ces tom kiag Hmoob. Qhov nws mus hais ntawd mas nws dag cov Hmoob tim no nyiaj, nws mus hais tau, ces tus vij tus sw luag twb muab pab txha coj mus hloov tas, luag rov qab muab cov cuav rau koj, luag ua khawv koob tas, ces koj cov Hmoob ces tab tom mus ris tus vij tus sw los. Qhov kuv cem sawv daws yog qhov no, qhia rau koj ntsej muag ruam, tshuab tus Hmoob na. Qhov thib peb tuaj mus cov Hmoob nyob tom hav zoov, tus twg noj tau hais tau nyob Nplog teb Nyab Laj teb los xij peem, cia li muab coj mus hlais, hlais li hlais qaib na, muab coj mus tsim txom na. Qhov no ntag lauj, qhov kuv pib tawm tsam. Mas kuv tawm tsam qau tswv lwj no mas tsis yog kuv cem ib tug leej tug twg, tab sis leej twg tawm tsam kuv, tus ntawd yog qau tswv lwj na. Hais li no rau nej na. Tam sim no Vaj Pov cov dev raws nqaij kuv muab txiav tes txiav taw du lug, cov cob faj kuv muab txiav tes txiav taw du lug, vim tus hwj huaj tus hwj chim nws ua li ntawd rau kuv, kom kuv hais cov lus, kom to taub los ntsej muag plhuv ruam. Kuv tsis yog ib tug txiv neeb dog dig na. Kuv los hais zaum no kuv ntaus neeg tua neeg. Peb muaj teb chaws, 365 lub teb chaws, yog kuv txeeb tau ntawm dab Ntxwg Nyoog los kuv yog tus them nyiaj, kuv yog tus ua tes dej tes num ib puas tsav yam. Kuv qhia rau koj paub, ntsej muag qau tswv lwj. Yog koj tus qau tsis tswv lwj mas koj yuav tsum, koj nrog kuv tham koj yuav tau txhos caug no. Thaum twg kuv hauj lwm tiav lawm ces kuv tuaj ces ib nthwv cua xwb kuv nyob ntawm koj ntag na. Qhia rau koj paub, tam sim no kuv tseem tab tom leb dab ua heev heev rau pog thiab yawg lawv tua cov neeg phem dab phem lim hiam nyob rau lub qua ntuj na, cuaj meem ntuj yim meem teb no na, koj puas to taub? Kuv tsis yuav nej hais os. Tus twg yuav ua kuv neeg mas yuav tsum paub kev ncaj ncees saib taus kuv. Nej kuv zoo siab kawg, nej los ua li no kuv zoo zoo siab, kuv tau zoo, tau txoj cai loj heev. Nej muab kuv coj mus ua phem npaum li cas los kuv zoo siab kawg nkaus li. Qhov no yog qhov kuv tau txoj cai es kuv yuav tau muab nej tua pov tseg. Kuv muab nej cob rau pog thiab yawg li ces lawv muab nej tua nrawv nroos. Txawm li cas los ua siab ntev. Kuv hais rau nej hais tias sai sai no, nej yuav paub nej yuav pom xwb. Lus ces tham li no na, kuv tsis muab tham, kuv mas kuv ntse ntse kuv tham ces kuv tham lus paj paws li no ces nej ntes tsis tau hais tias ua yog dab tsi. Nej hais tias kuv vwm, ib tug neeg vwm, tus vwm mas hle ris tsho liab qab na, pom qau pom pim na, es hais lus tsis paub yeej paub swb na, ntaus neeg tua neeg, noj tshuaj na. Nej muab ub muab no liam rau kuv nyob lub teb chaws no, kuv twb tau txoj cai lawm na. Yog nej tsis xav tuag ces nej zam kev xwb. Yog nej yim hais lus ntau ces nej pob txha nroog, nej tsev neeg tuag tag nrho, nej cuab kwv tij tuag tag nrho. Ib tug ua ces txhaum tag nrho sawv daws. Nkag siab os, ntsej muag Hmoob ruam. Koj xav tias koj ntse no los? Koj paub hais tias kuv txaus siab kawg nkaus li cov hauj lwm no na. Kuv los muaj teb muaj chaw no kuv yeej paub los mas kuv tsis yuav cov neeg phem. Tiag tiag kuv yeej tsis yuav cov neeg uas siab txias ntshav uas tau tawm tsam Yaj Soob Lwj. tau tawm tsam Paj Cai Vwj, tau tawm tsam Vaj Ncuag Laus, tau tawm tsam Vaj Pov, tau tawm tsam Phas Nyas Tub Npis, tau tawm tsam Paj Txhim Lauj, Lauj Kiab Toom, Lis Foom, cov no kuv tsis ua li os. Qhia rau nej paub, vim hais tias saib dej ua ntu saib neeg ua plhu xwb ne yom. Lus ces kuv tham li no, es vam thiab cia siab hais tias kuv hais cov lus no nthe nthe mas yog kuv tus hwj huaj tua neeg heev heev lawm na. Nej txhob chim, nej txhob xav li cas rau kuv. Txog txij kuv nthe nthe no mas nej tsis paub cai os. Nej xav tias kuv lam nyob no xwb. Kuv yuav mus lub sij hawm twg, yuav tsum yog kuv muab lub ntiaj teb no ntsawg kom du lug na. Koj nkag siab os. Kuv muab cov neeg uas tawm tsam lub ntuj, tawm tsam kuv, tawm tsam txiv yawg lawv. Hmoob mas yog koj ntaus tsis tau neeg, tua tsis tau neeg mas koj hais mas Hmoob ple ncauj xwb na. Yus tus me nyuam kiag tib yam, yus tus poj niam kiag tib yam. Tab sis thaum yus ua tiav lawm mas tus twg mas tus txhos caug rau yus, kuv mas txaj muag rau. Tej hauj lwm no kuv txaj muag rau, kuv tsis xav yuav, kuv tsis nyiam. Thaum koj hais li kuv hais no mas yuav siv nyiaj, koj los ua no mas yuav siv nyiaj mas, tsis kam lauj, cem yus lauj, rhuav tshem yus lauj na. Yog li no mas kom sawv daws paub tej no na. Es kuv hais rau nej txhob chim, nej cov uas tsis tau tawm tsam nej twb los nkag tas qhov no, kuv twb muab nej coj mus tas lawm. Tshuav qhov ua kom nej ploj xwb, txhob nyuaj siab. Nej twb tsis muaj txiaj ntsim qhov los mus pab kuv poob nyiaj npaum ub npaum no. Kuv sim poob nyiaj ntau tiag tiag, tsis yog tsawg. Kuv nres tag nrho kuv cov neeg muaj thaj tsam li 5 lab, kuv cov neeg os, 5 lab nraug. Kuv hais rau nej hais tias coob tag zog, nej txawm yuav cem kuv npaum li cas los tsis txog kuv ob txhais tes no ntaus nej thiab tua nej. Nws kuv muaj niam muaj txiv muaj pog muaj yawg, peb tsis yog hais mus rau txoj kev ploj kev tuag na. Ntawm uas tus txiv yawg Nywj Keeb Haiv uas thawj xeeb Hmoob roj ntsha li 12 xeem na, nws tseem muaj ib tug txiv yawg hu ua Tswj Keeb. Tus no mas loj tag zog thiab txawj txuj ci taw, tes taw zoo heev los. Nrog dab sib ntaus sib tua mas tsis muaj leej twg kov tau li. Kuv tus txiv yawg Koob no, ob tug txiv yawg Koob no muaj ntau lub teb chaws. Kuv yog tus them nyiaj rau lawv noj no, qhia rau nej paub, tom kuv txib tau lawv na. Tswb Cheem Rog mus rau Vaj Nruab Ntug, lawv cov no kuv them nyiaj rau lawv noj. Dab laug Vaj Xob lawv cov no kuv them nyiaj rau lawv noj tag nrho. Kuv hais rau koj paub na kwv tij Hmoob, zoo siab kawg, koj tuaj cheem kom Hmoob tsum. Yog Hmoob tsis tsum, Hmoob yuav tuag tas, muaj tseeb tiag na, koj cov lus no muaj tseeb tseeb tiag na. Tiam sis tu siab hais tias koj no muaj koj ib lub hom phiaj txawv txawv, koj tseem mus theej txhoj thiab. Ces qhov no yog yuav muab hais ces hais tseeb hais tias tau kuv ntxub ntxub nej los nej mus ua Ntxwg Nyoog txoj dej num es peb Hmoob lub neej thiaj li kho tsis tiav no los yog. Mas cov Hmoob no thiaj yuam kev. Peb los hais tiag tiag mas yog nej yog neeg zoo es nej mloog kuv hais, es nej los txhos caug tsa tes kuv muab cov pov thawj ntawd rau nej saib nej xyuas, tej nyiaj tej kub tej teb tej chaw ntawd kuv muab rau nej saib nej xyuas, ces txhais tau tias nej yog Vaj Pov cov neeg, kuv yuav muab lub teb chaws tuam ceeb ntuj rau nej nyob tag nrho. Kuv tuaj yeem los them nej, yug nej 13 lub xyoo xwb. Yog li no nej yuav tau daws nej cov teeb meem, qhov ua kev cai kom nej daws nej cov kev phem kev txhaum, kuv thiaj pub nej mus. Lub ntsiab lus tiag tiag yog qhov no. Tab sis qhov kuv cem nej, kuv tsis txaus siab rau nej no mas, qhov kuv nthe nthe nej no mas, vim nej los tuaj dab Ntxwg Nyoog txoj dej num. Cov uas ua kev cai qub los mus ua pa ua sau yog Ntxwg Nyoog txoj no na. Ces yog no ces yeej yog li cov lawb dab thaum ub nej cem cem hais tias cov niag ua dab qhev no mas na. Ces cov no yog ua Ntxwg Nyoog txoj tiag tiag, tab sis nej haj yam yog tus ua Ntxwg Nyoog txoj no na. Vim tias peb tsis muaj leej twg mus txog tau rau lub teb chaws ntuj ceeb tsheej. Lub teb chaws ntuj ceeb tsheej txiv yawg Vaj Nruab Ntug yog tus muab rau Lo Lwm Yexus txiv thiab Lo Lwm Yexus nkawd nyob na, nkawd muaj nkawd ib pab neeg tsawg tsawg na. Lub teb chaws ntuj ceeb tsheej ces luaj nkaus li, luaj li lub teb chaws Nplog xwb na. Hais li no rau nej os, luaj nkaus li qhov xais deev thaum Fab Kis khij rau Nplog xwb na, luaj li ntawd xwb na. Hais li no rau nej na, me me na, hais li no rau nej os. Ces tam sim no ces twb muab txiv yawg Vaj Nruab Ntug thiab txiv yawg Tswv Cheem Rog twb muab Lo Lwm Yexus txiv thiab Lo Lwm Yexus nkawd ntes coj mus teem txim na. Qhia rau nej meej meej tseeb tseeb, cov no yog nej mus ua dej num li no no ces nej yuav tau paub qhov tseeb hais tias lub xyoo no yog xyoo tas xyoo kawg. Ces yog peb muab cov hauj lwm no tham rau nej no ces nej mus tuaj tog tod no ces rov qab los tsim teeb meem rau peb no ces peb yog tus xub xub muab nej tua tas, muab nej tshem tas hauv lub ntiaj teb no peb mam mus ua teb chaws. Ces tam sim no yog peb yuav ua li no no los muaj plaub muaj ntug. Ces yog li no ces pog thiab yawg lawv yog cov kuv ua tus muab nej cob rau lawv lawm no los mas, yog hais li no los mas. Es tham li no rau nej txhob tu siab, rau qhov tias yog koj thiab kuv wb hais tsis sib haum lawm ces muab cob rau lub ntuj es ntuj yuav muab nws teem txim tau los tau, rau qhov nej twb muab kuv coj mus ua tus txiag dev txiag npua ne. Yog fais yog a tub? Yog no ces nej ua khib li ntawd los kuv tsis chim, ua tias nej ua ces raug rau koj na yog, koj ua ces koj tuag na yog. Cov Hmoob laus mas paub tias kuv yog tus hwj txwv ntev no mas kuv txawj khawv koob, kuv muab nej ntsuj qaib ntsuj noog tshem tau nej tuag tiag tiag no. Kuv qhia li no rau nej os. Nej paub hais tias peb Hmoob mas yog cov hwj txwv ntev thiab cov uas plaub hau ntev es zoo li kuv no ces txawj khawv koob xwb xwb li na. Khawv koob mas txawj xwb xwb, cov khawv koob no mas nws txawj los ntawm dab ntxwg nyoog, ntawm hauj sam no mas tua tsis yeej Hmoob cov. Qhia rau nej paub, peb sib ntaus mas thaum nyob Tuam Tshoj, kuv tus ntxhais Muam Nkauj Liag Vaj Hmoob no kuv ntsuab cov txuj heev. Nws mas ntaus neeg, ntes neeg, tua neeg mas nrawm tiag tiag, heev tshaj tus liaj uas muab qaib na, heev tshaj na, heev tiag tiag na, tseem heev tshaj plis muab qaib thiab na. Qhia nej paub, kom nej to taub li no na yog. Ok, es tham li no kuv vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no, nej txaus siab thiab nyiam mloog kuv cov lus kawg, nej ua neeg zoo a. Tshuav ib lo lus tseem ceeb, nej cov uas tsis muaj nyiaj na, nej hu tuaj es nej tsis muaj nyiaj los ua kev cai, nej kawm av nej thov thov ib yam li ib hnub no nej thov peb zaug na, nej kawm av tiag tiag, kawm av tau av los noj, hu kuv lub npe Vaj Sib Yim Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej. Peb txhais tau koj cov sob lus, koj yog tus tswv tiag tiag. Dab Ntxwg Nyoog tsis yog tus tswv, noob zeej noob sim ntiaj teb no tsis yog tus tswv. Peb txaus siab kawg, kawm av ntawm no tsa tes rau koj, cov quas nom quas tswv, cov pog cov yawg, cov vaj huab vaj cua, Tuam Theeb Foob Lwm Theeb Foob, niam nkauj hli txiv nraug hnub, yawm vaj hnub qub, niam nkauj de txiv nraug nas. Thov nej pab tshoom cov lus no mus kom txog rau Vaj Sib Yim Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej. Thov koj tso neeg leej maj los raws peb, los qw peb ntawm no, coj peb tawm paj lag tub se tsis xav ploj xav tuag rau lub ntiaj teb thaum yuav kawg no. Hais li no xwb mas Hmoob, nej hais li no, hais li no hu heev heev tiag tiag na. Mas kuv txog thaum kuv muab lub ntiaj teb no kaw no ces lub hnub tsis tuaj lub hli tsis tuaj ces thaum ntawd kuv cov neeg lawv mam xa cov lus ntawd rau kuv ces kuv mam li tso cov vaj huab vaj cua tuaj qw nej tuaj tos nej. Tuaj ib nthwv cua xwb lawv nyob ntawd lawv muab nej qw kiag li lawm. Lawv coj nej los kuv mam li yug nej 13 xyoo na. Yog li no cov vaj cov tsev kuv ua rau nej nyob ntawd tsis pub nej them ib qho nuj qho nqi. Cov no yog cov neeg zoo na, kuv thiaj li kam os. Ho cov neeg phem kuv tsis pub mus ib tug li, vim kuv muaj lub tsom tsom mas tib neeg siab phem li cas kuv paub tag. Lus ces hais li no xwb, ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug.